Kapan takute bukuk song ang haino hai long trebili bukastini jamichora west jamichora bisibe khobjak parakatal kami hinjago oktumakai haise kapan takute bukuk song jung jotono saimano ei tipra hastini tipra sa hinjane romni koktumaro noknu khumchugya hogbar hababai kreni tongnai sakiri bakiri krei samu humong krei hatar haste buni noknu khum thugino salbrumno bohok sufungna bagai samung tangmani abo haikeno Diphenjoy Tripura hangkamo Diphan Kumar Tripura takhuk o kamini noknu khungsugyani jarai Udipur bukhasene gorji saito hajira jugale kam khaina thangmani laithangnai 21 tarik salmari PSF tolokni bukhakti khlaije lahar kasumani salmari bono nogo kifili phaika hanai koktuma ayang bobai baksa samung khlaine rok saharmani buma bufasno Kumba tini 26 tarik prai 5-6 din romui nogo kifil phaya buma bufasong wana majak khapang takte buksong hade sing truk taibo serai khlai sing bumani khupino khanai na halayano bodino thangka tangai sokpaileya tamu wansu jong tabu baini ni serai tangai thangmani tai bodino nogo phayai sokpaileya kisa sagari buta kamni nogoni kam khaini hini thamani to duljatarani sakang to bu thanja ar thamani kam khaini ni thamani se bo odine kam khai phayoi 5 din kam khai phaika pong biniyago 5 din permen holja pong aro paran buruk bo borjo bohan nogo rang tilang roi dihinoi rang 2000 hoja po biniyago akai bini 2000 bai bini 5 din permen lagai bo no phaimani surban dino o sanake sab sahar bai o sanake bojo mohan sago no thanjak nasala borjo mohan ni nokhai boro o parakatal gana ni nota boro khoro busu thangla samungo bo bojo mohan baina thang kam agi rogo abo haike samung ro thangera na obono puila thangmani bo agino ake kam do khai thanjangno thangino bo nogo phayo rang do kalai thampai aro kam thang aro nogo tong kaino tongo sikla dana kaijakha sikelasi busuro umur kano 17 bosor ko o lai thangnai 21 tarik salmaro JTS bodol ogla harka sumani kok boro roman script sanmani salo adino da nogo kifil phaihen train bai jana gari bai enggo teren bai phaipo kam jagani khai gari bai phaiga ijang khai no phaini kai teren bai kai phaini hine phaimani se teren bondo gari bondo bu jaga tongjanai kono joto se gari bondo yang nogo khai phaiga na hine si tongo khus lagai ngumani ang to si abona ang nogo phaijak hinai bojo mohani bukhoi nogo phai sungpai se ang siyo ani sarai nogo phaijak hinai bising khus lagai nai mani ani no kanjon chora bire sinele tongo ani bubirong na sungkoi nai hang kumirong na sungkoi nai jak ani sarai nong na ta di suinai mani chupai ai ni chago bini e para ro one jaga ro suinai jak suidi sui hine bini dol ro bai baksa di tong hini suinai mani kono jaga sui ai ni chago mobile la tong bin thani bai bini thani mobile bukoroi mobile lani hini bo kam khaini hini thamani se tabo nubu supaya ani kisa takuro bukuro ani bachana kari du jadi ale rang bukuroi tangkyang tu be kari janai ani bachana nong mo bo PS be khobja kamin mungtam hinja uyer jami chora nong PS khai khana khai mono dongo duma chora noro ko missing diary rok da khlai ka khlai ya koda tabuk hastani lokoro tomuno ni seranya logi tong khai sahanan bagai nang tamo ko bong mungtam bongno to ang ani sarai no judi si sini ye rumoi ton khai bongno to ang kabogo ani sarai no rumoi ton di bok to judi si phun khai ke kisa sakayano janai khai ham pile nini serai no nini imang phle nini khorano khana nini mokol mukte je sokore kabi ringi tong mano je kono jaga tong phano nini serai khanai tong khai nugoi tong khai phaina bagai tam ko bong mungtam ba jemba bo ani khorangno khana goi nugoi judi singko khai bo nugo phaito nugo phaini bakha katho au khapang takte bukuk song male mokol mukte khlaya tongai serai phangsini noi mas noi din bohogo tonoi serai ni simi kosto khlai masa manang ya khlai ubar haba bai karngai tongnai buini nok khungo mola khlai 17-18 bosor ka khana bai
Dipal Kumar Tripura kamu? Difan Kumar Tripura. Difan Kumar Tripura tabuk sikla boslok. Nogo nogno kungo samung humung kerei. Kerei besaba tamlai khalai isa seda chokno hanai. Samung khalani thamani phiaba tabuk nogo kifil phaya. Buma kabjak. Khabang taute bukusong norok tongmuno kebo nugui tong hangkai. Phone number nai sini o mangklebo norok sahna tapude tai takhok Difan Kumar Tripura. Nini mani i mokole muktui. Sokore kapano. Please nang tongmuno. Kuno jagao nang tongui tong hangkai. Nogo kifil phaya nang thong.